ma ad teldiḍ taḥanut di taddart. Axir fell-awen! Axir, lɛafya. Acḥal akka teswa lgufriṭ-agi n Balfak? Err-itt umkan, err-itt umkan. Yemma, yemma, d acu lqum akka d-tnul? Ulac-nni mi Rebbi baba-s dagi faqat. Mazal. Yetturebba ara lqum-agi, yetturebba ara, yetturebba ara. Wa Ruji! Anɛam, a Malik. Ixdem camembert-agi. Ixdem, ih. D'accord. Ad nawi yiwet. Anda akka camembert-agi a Ruji? Qqar ixdem, ulac, iruḥ ar uxeddim, ur tfehmeḍ ara? Ad tewqiḍ yis-i. Acu ad tewqiḍ yis-i? Acu txeddmeḍ ara tḥewwseḍ ɣef camembert xedmen? Salam ɛlikum, axir fell-awen. Ken-ttṛaǧuɣ ad tabbunim, tabbunim ara f acu? Abunit, abunit, la ken-ḥemmleɣ, abunit, abunit. Ttḥemmleɣ-ken akk akken ma tellam dagi. Vive kunwi.